Төрөөбүт тылы үөрэтии туһунан кэпсиим. Бастаан кылгастык устуоруйаттан билиһиннэрдэххэ сатанар. 1922 сыллаахха үөрэх бары тэрилтэлэригэр саха тыла үөрэтэр тыл уонна үөрэнэр биридимиэт быһыытынан туттуллар буолбута. Итинтэн бэттэх өрөспүүбүлүкэ оскуолаларыгар төрөөбүт тылы үөрэтии сыыйа бигэтик олохтонон барбыта. Ити саҕана сахалыы национальнай оскуола тэриллэ илигинэ үтүө түмүгү күүтүөххэ сатаммат. Оттон төрөөбүт тылынан үөрэнии билиини чиҥ оҥоруоҕа диэн бигэ санаа баара. Ол эрээри дойдуга бэлиитикэ хайдах уларыйарыттан төрөөбүт тылга сыһыан эмиэ ону кытта тэҥҥэ уларыйан иһэр үгэстээх. Бу барыта тыл туругар үтүө эбэтэр мөкү өттүнэн сабыдыаллыыра чахчы. Саха омук ахсаанынан мөлүйүөн аҥаарын да кыайбатын быһыытынан, халыҥ омук сабыдыалыгар оҕустаран, төрөөбүт тылын улаханнык айгыратыан сөп. Ону тыл үөрэхтээхтэрэ даҕаны утарбаттар. Ол иһин өрөспүүбүлүкэҕэ 90 сыллартан саха тылын оскуолаҕа үөрэтии бырагыраамата саҥа хайысхаламмыта. Нуучча тылын хабыдыалынан төрөөбүт тылбыт үйэлээх үгэһэ кэһиллиитин сэрэтэр бохсор суолу тутуспута. Бу ордук Үөрэх министиэристибэтин 2000 сыллааҕы бырагырааматыгар көстүбүтэ. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы төрөөбүт тылы үөрэтиигэ ирдэбил уларыйан иһэр. Холобур, саха тылын үөрэтии бырагырааматыгар 50 сылларга социалистическай тутууга, култуура сайдыытыгар саха литэрэтиирэлии тыла улахан оруоллааҕа бэлиэтэммитэ. Ити кэмтэн ыла бары бырагыраамаҕа үөрэнээччини маныаха үөрэтии соруга турбута. 1960 сыллардааҕы бырагыраамаҕа бу оҕо төрөөбүт тылы үөрэтиигэ литэрэтиирэлии тыл баайын туһанан тыл грамматикалыы тутулун, быраабылалары билиэхтээх, ону барытын тылынан, суругунан хомоҕойдук туттуохтаах диэн ыйыллар бу бырагыраамаҕа. 60 сыллар бүтүүлэриттэн 70 сыллар хаҕаланыыларыттан оскуолаҕа саха литэрэтиирэлии тылын үөрэтии сүрүн сорук быһыытынан турбута. Холобур, 70 сыллардааҕы бырагыраамаҕа үөрэнээччилэргэ литэрэтиирэлии тыл нуормаларын быһаарыыга оҕолор оройуон аайы тылы араастаан саҥараллара уонна сыыс тылы тутталлара ыйыллар. Холобура, мээнэ диэн тылы мээлэ дииллэр, чугас диэни сугас, хугас дииллэр. Дьэ, маныаха учуутал оҕону бэйэтин уонна табаарыстарын хаҥатын кэтээн көрүүгэ литэрэтиирэлии нуорманы тутуһан хатаан ырытарга үөрэтиэхтээх диэн ити бырагыраамаҕа этиллэр. Академик Бүөтүр Алексеевич Силэпсиэп бэлиэтииринэн, 46 сыллардааҕы учуобунньуктар, ордук Лука Микииппэрэбис Харытуонап кинигэлэрэ, кылгас гынан баран, элбэх импэрмээссийэни биэрэр ис хоһоонноохторо. Дьэ, ол иһин ити хаҕынааҕы учуобунньуктары оҕоҕо өйдөнүмтүөтэ суох, олус наукалыы ис хоһоонноохтор диэн элбэхтик кириитикэлииллэрэ. Хэттуон сыллааҕы бырагыраамаҕа бырагыраама уруккулартан балачча уратылаах этэ. Саха тылын үөрэтии синтаксис бастааҥҥы кууруһуттан саҕаланара. Аат тыл уонна туохтуур төрдүс, бэһис кылааска үөрэтиллэрэ. Синтаксис хааһыламмыт кууруһа алтыс кылааска сыл аҥаарыттан саҕаланара. Лиэксикэ, бырактыычаскай истилиистикэ уонна тыл туһунан уопсай сибидиэнньэлэр диэн саҥа салаалар эбии киирбиттэрэ. 1977 сыллааҕы бырагыраамаҕа нуучча тылын үөрэтии бырагырааматыгар тирэҕирбитэ. Үөрэтии сүрүн соругунан сахалыы эҥкилэ суох грамотнай уонна саха тылын бэйэлэрин үлэлиир үлэлэригэр уонна уопсастыба олоҕор туһанан хомуньуустуу уопсастыбаны тутуһар дьоннору үөрэтэн-иитэн таһаарыы диэн ыйыллар. Дьэ ити курдук оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтии сыала-соруга, ис хоһооно сыл ахсын уларыйан испитэ. Билигин төрөөбүт тыл бэдэрээссийэ үөрэххэ судаарыстыбалыы ыстандаардын, атынныга эттэххэ ФГОС диэн ирдэбилинэн уопсай үөрэхтээһин булгуччулаах чааһыгар киирэн үөрэх төрүт бэдэрээссийэлии былааныгар миэстэтэ үөрэтиллэр чааһа чопчу ыйылынна. Онно этиллэринэн, оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтии биридимиэт, үөрэнээччи тылын-өһүн, өйүн-санаатын сайыннарар, сүрүн үөрэнэр үөрүйэҕи иҥэрэр кыаҕынан атын биридимиэттэрдээҕэр бас-көс балаһыанньаны ылыах тустаах. Онон төрөөбүт тылы үөрэтии таһымыттан саха оскуолатыгар үөрэхтээһин уопсай туруга тутулуктаах. Дьэ билигин саха тылын учебниктарын туһунан кылгастык иһитиннэриим. Учуобунньук үөрэнээччигэ да, учууталга да тэҥинэн ананар. Оҕоҕо импэрмээссийэни биэрэр, оттон учууталга үөрэтэр үлэни тэрийэригэр методическай тиһик бигэ тирэҕэ буолар. Учуутал кинигэ көмөтүнэн үөрэнээччини кытта хайдах үлэлиир ньыматын быһаарар. Ол курдук кини уруогун аттарар. Стабильнай, ол аата олохсуйбут учуобунньук, баартыйа киин кэмитиэтин начаалынай уонна орто оскуола учуобунньуктарын туһунан диэн 1933 сыл олунньу 13 күнүнээҕи уурааҕынан оҥоһуллар буолбута. Ол иннинэ учуобунньук өлүктүйэр диэн түөрүйэҕэ олоҕуран, оскуолаҕа наука да, методика да өттүнэн утумнамматах босуобуйа киэҥник туттуллара. Учуобунньугу хорудахтаах араас тэтэрээт, сурунаал, боросуура, онтон да атыттар холбуйаллара. Холобур, 1927 сылларга журнал «Учебник» диэн үөскээбитэ. Дьэ, сылга бу хаста эмэ тахсара. Олох уларыйан иһэр, онон учуобунньук эмиэ уларыйыах тустаах диэн көрүү баһылыыра. Ити көрүү кэнэҕэс оскуола диэн суох буолуохтаах диэн түөрүйэни кытта сибээстээҕэ. 1929 1932 сылларга Саха тылынан 74 араас ааттаах үөрэнэр кинигэ 352 тыһыынча ахсаанынан тахсыбыта. Онон дойду үрдүнэн 1933 сылтан олохсуйбут, ол аата стабильнай учуобунньуктар бэчээттэнэн тахсар буолбуттара. Ол курдук, түөрт сыл иһигэр 98 араас ааттаах үөрэнэр кинигэ 624 900 ахсаанынан тахсыбыта. Кинигэ хаачыстыбата лаппа тупсубута. Алексей Андреевич Уйбаныап Күндэ, Петр Киргиэлэбис Киргиэлэйэп, Иннокентий Баһылайабыс Пухов, Николай Баһылайабыс Дьөгүөрэп, Парфений Никитич Сомсуонап, онтон да атын курдук уопуттаах учууталлар учуобунньук оҥорууга көхтөөхтүк кыттыбыттара. Ирдэбил быһыытынан олохсуйбут стабильнай учуобунньук уларыйбакка хас да сыл устатыгар туттуллуохтаах. Үөрэнээччигэ систиэмэлэммит үөрэх төрүттэрин биэриэхтээх. Ити кэмтэн ыла оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтиигэ элбэх араас учуобунньук бэчээттэнэн кэллэ. Билигин бу хаҥардыы тахсыбыт, 2016 сыллаахха тахсыбыт Саха тыла диэн бэһис тохсус кылааска үөрэнэр бырагыраамаҕа орто сүһүөх оскуолаҕа саха тылын үөрэтии маннык сыаллаах-соруктаах диэн этиллэр. Бастатан туран, төрөөбүт тылы ис сүрэҕиттэн ытыктыырга, араас эйгэҕэ, түгэҥҥэ, бодоруһуу үөрүйэҕэр, аныгы уопсастыбаҕа сиэри-майгыны тутуһууга иитии, төрөөбүт тыл кэрэтин иҥэрии. Иккиһинэн, үөрэххэ күннээҕи олоххо төрөөбүт тылы олохтоохтук туттарга үөрэтии, бодоруһар үөрүйэҕин сайыннарыы, тылын-өһүн сайыннарар баҕатын үөскэтии, үөрэх дэгиттэр дьайыыларын ити ФГОС диэҥҥэ туох сыал-сорук туруорунан үөрэнэрэ, былаанныыра, тылын-өһүн хонтуруолланара, көннөрүнэрэ, билиини араас тылдьыттан, литэрэтиирэттэн биллэрэр, иһитиннэрэр эйгэни, интэриниэти киллэрэн туран хатаан ыларга. Үсүһүнэн, тылы үөрэтии систиэмэтин туттуллуутун туһунан билиини тыл истилиистикэлии уратыларын иҥэрии, тыл көстүгүн өтө көрөр, ырытар, тэҥниир дьоҕуру сайыннарыы, тыл саппааһын байытыы, литэрэтиирэлии нуорманы тутуһарга уһуйуу. Учуутал туох ньыманы туттан хайдах үөрэтэрин кылгастык ыйан ааһыллыа. Тоҕо диэтэххэ, уруогу барытын илдьиритэн хайаан даҕаны маннык үөрэтиэхтээххин диэн ыйар эбитэ буоллар, учуутал айар үлэтин хааччахтааһын, бэйэ санаатын соҥнооһун буолуох этэ. Билигин көмпүүтэр тиэхиньикэтэ, атыннык эттэххэ бу саҥа технология диэн, күүскэ сайдан турар кэмигэр саҥа стандартка да этиллэринэн, үөрэнээччи олоҕор наадалаах билиини ыларыгар, үөрүйэҕин, хатабылын сайыннарарыгар айымньылаах ураты сыһыан эрэйиллэр. Ситимнээх хаҥаҕа үөрэнээччи тыл араас дэгэтин туттан тус санаатын тылынан да, суругунан да хомоҕойдук этэрэ киирэр. Ол аата сүрүн сыала-соруга тиэкиһи кытта үлэ. Үөрэх бырагырааматыгар. Кинигэҕэ ситимнээх хаҥа тиэмэтэ кылаас аайы чуолкайдык аттарыллар. Учуутал ол тиэмэлэри сирдьит оҥостон, оҕо кыаҕын аахсан уруогун ыытыахтаах. Ситимнээх хаҥа уруога оҕо тылын-өһүн сайыннарыыга туһуланар бастатан турар. Учуутал араас хонтуруолунай үлэни ыытарыгар бу ситимнээх хаҥаҕа көрүллэр чаастан туһаныах тустаах. Билигин саха тылын үөрэтии туһунан араас санааны иһитиннэриим. Бэдэрээссийэ үөрэххэ судаарыстыбалыы ыстандаардыгар ытык өйдөбүллэр личностные результаты иҥэрии түмүгэ үөрэх хатабылларын метапредметные результаты иҥэрии түмүгэ тустаах үөрэх биридимиэтин үөрэтии түмүгэ диэн ирдэбиллэр бааллар. Бу барыта хаҥа бырагыраамаҕа ыйыллар. Бу манна. Онон туох ис хоһоонноохторун ырыта быһаара сатыыр наадата суох. Арай биири өйдүөх кэриҥнээхпит. Кэм-кэрдии уларыйан истэҕин аайы хаҥаттан хаҥа ирдэбил киирэн иһэр. Быһата биир сиргэ турбат. Атыннык дойду бэлиитикэтигэр ордук туохха болҕомто уурулларыттан үүнэр көлүөнэни хайдах иитэрбит улахан тутулуктаах эбит диэн быһаарыахха сөп. Дьиҥэр, дойдуга хайа да тутул феодальнай да буоллун, хапыталыыстыы даҕаны, хомуньуустуу, билиҥҥи дэмэкирээттии да буоллун, төрөөбүт тылбытын кичэйэн үөрэтиэх, ытыктыах, харыстыах тустаахпыт. Холобур, нуучча улуу педагога, научнай педагогиканы төрүттээччи Константин Дмитриевич Ушинскай нуучча тылын бастааҥҥы үөрэтии диэн 1864 сыллаахха тахсыбыт үлэтигэр оҕону төрөөбүт тылга үөрэтии үс соруктаах. Бастакытынан, оҕо тылга дьоҕурун сайыннарыы, иккиһинэн, төрөөбүт тылын барҕа баай кистэлэҥин арыйарга уһуйуу, үсүһүнэн, төрөөбүт тыл луогукатын иҥэрии, атыннык эттэххэ, кырамаатыкалыы сокуонун, луогукалыы тутулун диэн. Бу үс сыалы утум-ситим буолбакка, кэлимсэ үөрэтэн ситиһиллэр диэбитэ. Оттон академик нуучча бастакы мэтэдьииһэ Федор Иванович Буслаев төрөөбүт тылы үөрэтии туһунан диэн 1844 сыллаахха суруйбут үлэтигэр төрөөбүт тылы омук тылын курдук биирдиилээн дорҕоон хайдах уларыйарын кэтээн көрөн үөрэтимиэххэ, дьиҥнээх олоххо туттулларын холобурдаан, чахчы өйдөнүмтүө, туһалаах буоларын курдук үөрэтиэххэ. Онон оҕо төрөөбүт тылын имитэн-хомутан, ханыыр санаатын сөпкө тиэрдэр буолуохтаах. Ол аата тылы үөрэтии бырактыычаскай хайысхата баһылыахтаах, үөрүйэх, сатабыл олохсуйуох тустаах диэн бэлиэтээбитэ. Академик Измаил Иванович Селезневскэй орто үөрэх кыһатыгар нуучча тылын үөрэтиигэ бэлиэтээһиннэр диэн 1871 сыллаахха тахсыбыт үлэтигэр гимназияны бүтэрэр уолаттарга нуучча тылыгар уонна литэрэтиирэҕэ саамай наадалаах билии бэриллэр, сааһыгар сөп түбэспэт, инники олоҕор соччо суолтата суох билии бэриллибэт диэхпин тардынабын. Мин ханыахпар, бырагыраамаҕа ирдэнэр оннук эбитэ дуу, биитэр суох буолан эбитэ дуу, чахчы наадалаах матырыйаал үөрэтиллибэт, хата ол оннугар холуута суох тиэмэ, бэл, буортулаах да диэххэ үөрэтиллэр. Маныаха элбэх бириэмэ, күүс-сэниэ баранар. Оттон улуу уһуруйааччы Ясная Поляна оскуоланы төрүттээбит Лев Николаевич Толстой учууталга сүрүн бэлиэтээһиннэр диэн 1972 сыллаахха тахсыбыт үлэтигэр үөрэх кинигэтэ барыта быраабылаттан, быһаарыыттан таҥыллар. Дьиҥэр, маны оҕоҕо төрүт үөрэтиллиэ суохтаах. Краматика, синтаксис, саҥа чаастарын быһаарыыларын, араас быраабыланы ырааҕынан тумнуҥ диэбиттээх. Оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтиигэ былыр-былыргыттан дьэ ити курдук араас санаа баара. Билигин даҕаны ити мөккүөр тохтообот. Манна саха тылын үөрэтиигэ сыһыаран эттэххэ, нууччалартан быдан хойутаан суруктаммыт буоламмыт, наука өттүгэр ырааҕынан хаалбыппыт. Сүүрбэһис, отутус сылларга нуучча тылын учуобунньуктарын үтүгүннэрэн оҥорор кыһалҕа тирээбитэ. Сыыйа саха тылын кырамаатыката чинчиллэн, аны ону учуобунньукка киллэрэр сорук турбута. Дидактика биир сүрүн ирдэбилэ үөрэтии билимҥэ, ол аата наукаҕа тирэҕириэх тустаах диэн бириинсибэ манна төрүөт буолбута. Ол билигин да салҕанар. Ити гынан баран, дидактика түөрүйэни олоҕу кытта ситимнээн үөрэтии диэн ирдэбилигэр болҕомто иһитэ ууруллубат. Билигин даҕаны оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтиигэ түөрүйэтэ, атыннык эттэххэ, наукалыы көрүүтэ баһыйар. Тиэхиньикэ муҥутуурдук сайда Импэрмээссийэ араас хайысханан быыстала суох киирэ турар кэмигэр дьон-сэргэ туттар тыла-өһө эмиэ күүскэ уларыйда. Ол түмүгэр төрөөбүт тылы билим өттүнэн дириҥник ырытан учуобунньукка киллэрэрбит көдьүүһэ кыра буолбутун билиниэххэ наада. Ити аата били дидактикабыт биир сүрүн ирдэбилин Түөрүйэни олоҕу кытта ситимнээн үөрэтиини тутуспат буолан тахсар эбиппит. Холобур, билигин сэттис кылаас үөрэнээччититтэн саҕалыыр көрүҥ, кылгыыр көрүҥ, уһуур көрүҥ, түмүктүүр көрүҥ, биитэр атынтан туһаайыы сыһыарыыта, төхтүрүтэлиир көрүҥ сыһыарыыта, тардыы сыһыарыыта кэпсиирэ сыһыарыыта уонна да атын сыһыарыылары ыйытан киирэн бардахха, барытын бэрт билэр оҕо суох буолуо. Тоҕо диэтэххэ, ити терминнэри саха тылын уруогар эрэ туттар, таһырдьа таҕыста да букатын атын тыл-өс. Кылааска аҕыйах эрэ оҕо тыл үөрэхтээҕэ буолар баҕалаах буоллаҕына, атыттар саха тылын уруогун сөбүлүөхтэрэ дуо дьэ? Измаил Иванович Серезневскэй орто үөрэх кыһатыгар нуучча тылын үөрэтиигэ бэлиэтээһиннэр диэн били 1871 сыллаахха тахсыбыт үлэтигэр маны оруобуна бэлиэтээбит. Краматика уруогар улахан суолтата суох логическай ырытыы диэҥҥэ чиҥэтиигэ саҥа чаастара, ойоҕос чилиэннэрэ этиигэ ханан туралларын, быраабылаларын нойосуустааһыҥҥа бириэмэлэрэ халтайга барар. Маннык көдьүүһэ суох дьарык билигин даҕаны салҕанар. Өссө сорохтор маны туһалаах диэн өйүүллэр. Чэ, бу туһунан өссө мин быһаарыаҕым. Аҥаардастыы саҥа технологияҕа, ол аата компьютер техникатыгар, электриэн дуоскаҕа сигэнэн уруокка сурук-бичик үлэтэ мөлтүү быһыытыйбытын көрүөххэ сөп. Өссө маннык үөрэтиигэ оҕо чуубустубата хаҕыран, устунан тааһыран хаалара хаарбахтаммат. Түмүгэр тиэкиһи өйдөөбөт, тыл дэгэтин баардылаабат, өйдүүр кыаҕа да суох буолар. Дьиҥэр, төрөөбүт тыл уруогар үөрэнээччи элбэхтик суруйуох, тылын байытыах тустаах. Учуутал уруогун кыһаллан, оҕо кэрэхсиирин курдук тэрийиэхтээх. Ол аата бүтүн уруогу кэлтэйдии тиэмэни үөрэтиигэ аныа суохтаах. Сорох учуутал саҥа стандарт ирдэбилинэн сүрүн болҕомтону сиэр-майгы иитиэ өттүгэр уурар наада диэн сөп. Ол эрээри ити тута ханаа. Учуутал бырагыраамаҕа хаайтаран хаалбакка, төрөөбүт тылы үөрэтиигэ биллэр-көстөр уларытыылары киллэрэр аналлаах. Онон үөһэ этиллибитин курдук, учуутал аҥаардастыы түөрүйэҕэ охтубакка, билиҥҥи кэмҥэ дьүөрэлээн, сурукка-бичиккэ тыл хаппааһын байытыыга, быһата, саха тылын оскуолаҕа үөрэтэн, үөрэнээччи үчүгэй суруксут, хоп курдук тыллаах-өстөөх буолан тахсыахтаах. Атыннык эттэххэ, саха тылын үөрэтэр наһаа ыарахан диэн өр кэмҥэ олохсуйбут санаа өтүөхтээх.